Ирон театр йӕ равзӕрдӕй фӕстӕмӕ цы егъау фӕндӕгтыл рацыд, цы сфӕлдыстадон фӕд ныууагъта, уымӕн абарӕн ис стыр тулдз бӕласимӕ. Уый рӕзы, егъауӕй-егъаудӕр кӕны. Ныфс нӕ ис, йӕ зӕронд къалиутыл ног рӕсугъд къабузтӕ кӕй фӕзындзӕн, уымӕй. Актеры дӕсныйад, режиссеры ӕрхъуыдыдзинад арф уидӕгтӕй баст сты адӕмы фарн ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ. Егъау ӕмӕ сӕвджын курдиаты хицауӕй базыдтой театрдзаутӕ, бирӕ хорз фӕлгонцтӕ чи сарӕзта, Уӕрӕсейы уыцы сгуыхт артисткӕ Хъантемыраты Терезӕйы. Кӕддӕриддӕр ирон театрмӕ ног фӕлтӕр куы рбацӕуы, уӕд цыдӕр ногдзинад ӕрбахӕссы. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕм ӕндӕрхуызон фӕкӕсынц. Куы рбахизынц театрмӕ, уӕд дзургӕ мӕнӕ йӕ куыд кӕнӕм, афтӕ кодтой-иу. Фӕлӕ-иу сценӕмӕ куы рахызтысты, мӕнӕ хуымӕтӕг гыццыл эпизоды, уӕддӕр-иу ӕндӕртӕ уыдысты. Терезӕ уыди ахӕм адӕймаг. Терезӕ уыди дӕсны кафынмӕ. Терезӕ уыди ирон ныхас рӕсугъдӕй хӕццӕ кӕнынмӕ адӕммӕ. Хуыцау ирон театрӕн баххуыс кодта, ӕмӕ Терезӕ ӕрбацыди ирон театрмӕ, мӕ ныууагъта, цыдӕриддӕр ахъазыдис гыццыл ролӕй, сӕйраг рольтӕй. Уыдон се ппӕт дӕр баззадысты, чи сӕ федта, уыдоны зӕрдӕты. Чи зоны, бирӕтӕн цымыдисаг разындзӕн, нырон кӕй нӕ зыдтой, уый. Терезӕйы аивадон цардвӕндаг райдыдта Цӕгат Ирыстоны кафджыты ансамблӕй. Тамара, куыд зонын, афтӕмӕй Терезӕйӕн йӕ аивадмӕ фӕндаг ансамблӕй райдыдта, кафджыты ансамблӕй. Уӕды рӕстӕг Алан нӕ хуындис, нӕма хуындис. Уый раджы уыди ӕхсайӕм азты, ӕмӕ мӕ фӕнды дӕ хъуыды базонын уый фӕдыл. Ӕз дӕр ансамблмӕ бацыдтӕн кафтмӕ училищейы фӕстӕ. Мӕ уӕд цыдыстӕм фестивальмӕ. Кӕдӕм? Болгаримӕ. Ӕмӕ уӕд агуырдтой аив, рӕсугъд чызджытӕ, хӕрзконд чызджытӕ. Бӕрзонд. Бӕрзонд. Мӕ ӕрбацыди Тереза ӕмӕ ахӕм рӕсугъд чызг уыди, хӕрзконд, рӕсугъд дзыккутӕ йын уыди, нӕ? Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Стӕй ма ма хъуыды кӕнын Диамбекова. Ой дӕр ма ӕрбацыди, ой дӕр тынг рӕсугъд чызг уыди. Уымӕй размӕ ӕндӕр ран искуы кафыдысты ӕви ӕнӕуый ӕрбацыдысты уынгӕй? Тереза кафыди трудовые резервы, зӕгъгӕ. Хорз коллектив уыди, Къоста, Цӕболты Къоста уыд, ахуыр сӕ кодта кафынмӕ, хорз ансамбль уыди. Майор уырдыгӕй ӕрбацыди. Талантливая, зӕгъгӕ, хой зӕгъын уыди Терезӕйӕ. Уый фӕндырӕй дӕр цагъта. Тереза фӕндырӕй дӕр цагъта? Тереза фӕндырӕй тынг дзӕбӕх цагъта. Йӕ мад дӕр фӕндырӕй цагъдаг уыди. Йӕ мад тынг хорз адӕймагӕй аив уыди, хорз адӕймаг. Йӕ мады хуызӕн уыди? Йӕ мады хуызӕн уыди. Стӕй уже кусын куы байдыдтам, уӕдӕй Кафынмӕ дӕсны уыди? Дӕсны уыди кафынмӕ дӕр. Кафынмӕ. Хуыцау йын уыцы амонд радта, алцӕмӕй дӕр ӕххӕст уыди. Фӕлӕ бирӕ уарзта театр, ирон театр, тынг бирӕ уарзта. Ӕмӕ йӕ зӕрдӕ уыцыздӕм ӕхсайдта. ӕхсайдта. Фестивальмӕ ацыдыстӕм ӕмӕ ӕцӕг 12 чызгӕй уыдыстӕм мӕхи уыдоныл нӕ нымайын, фӕлӕ иуылдӕр ахӕм рӕсугъд уыдысты Карсанаты Диляра, Байты Альбина, Кантемыраты Тереза, Калоты Земфира. Калоты Земфира. Бирӕ, ну, иуылдӕр рӕсугъд адӕм уыдысты. Мӕ фестиваль куы цыди, конкурс красоты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Шароев уыди режиссер. Режиссер. Ӕмӕ афтӕ загъта, чидӕр цӕмӕ цӕуы, уырдӕм. 12 чызджы Ирыстонӕй арвитут ӕмӕ сӕ иуылдӕр райсдзысты. Фыццаг премитӕ рцахсдзысты. Стӕй гыццыл акафыди, нӕ, фӕлӕ йӕ уже солисттӕм ӕвзӕрстой. Альбинӕимӕ ӕмӕ Диляраимӕ кафыди Уручья. Тынг ну, аив, ӕртӕ дӕр рӕсугъд уыдысты. Рӕсугъд адӕм уыдысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ сценӕ уарзы рӕсугъд адӕмы, хӕрзконд адӕмы. Афтӕ, бӕрзонд адӕм. Ӕмӕ Тереза ӕххӕст уыди уыдонӕй. Алцӕмӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр. Стӕй бацыди ГИТИСмӕ ӕмӕ ӕрбацыди театрмӕ кусынмӕ. Йемӕ нӕ куыстон, фӕлӕ спектакльтӕм-иу цыдтӕн. Ӕмӕ йӕ хъару ӕмӕ йӕ намыс хом ӕвдыста Тереза. Нӕ хъуыды кӕныс, цавӕр спектакль уыдис? Ой, бирӕ спектакль, бирӕ спектакль. Даже сказал, номӕй номмӕ нӕ зӕгъдзынӕн. Тереза. Йӕ ном дӕр ӕндӕрхуызон уыди сфӕлдыстады мидӕг. Театралон институтмӕ куы цыдыстӕм, уӕд мӕн дӕр ӕрвыстой. Ӕз дӕр бацыдтӕн ӕмӕ лӕууыдтӕн афтӕ иу фарсырдыгӕй ӕмӕ кастӕн, чи цыди мидӕмӕ, уыдонмӕ. Ӕмӕ дын афтӕ ркастӕн бынмӕ, уӕртӕ музыкалон театры рдыгӕй уыдыстӕм. Уым ма уыди нӕ театр. Фӕлварӕнтӕ уым лӕвӕрдтам ӕмӕ мӕнӕ ӕрбацӕуы Альбинӕ, мӕ йӕ фарсмӕ рӕсугъд чызг. Уый иу рӕсугъд уыди, мемӕ афтӕ кӕсгӕ баззадтӕн бынмӕ ӕмӕ зӕгъын, мӕ ме мбал чызгӕн афтӕ зӕгъын, Людӕ, зӕгъын, замс кусын. Уыртӕ, зӕгъын, уый раздӕр айсдзысты, мӕн айсдзысты, бакӕс мӕм, зӕгъын. Раздӕр нӕ театр сӕхӕдӕг нӕ равзӕрстой, стӕй уӕд Мӕскуыйы ссыдысты ректор Горбунов ӕмӕ Пазыт нӕ, нӕ разамонӕг чи уыдаид, хъуамӕ уыдон ссыдысты. Тереза Списич уыди ӕппӕты сӕрӕй. Куы ныццыдыстӕм Мӕскуымӕ, уӕд немӕ нӕ уыди, ансамблы ма уыди. Ӕмӕ йӕ Горбунов чи у, ректор, Матвей Алексеевич афтӕ бауарзта, нӕ? Ӕмӕ-иу нӕм ӕрбацыди, ӕмӕ-иу афтӕ, Кентимирова не приехала еще. Уалмӕ дын иу бон афтӕ йӕ ды лӕууын ӕмдзӕрӕны къӕсӕрыл ӕмӕ дын мӕнӕ Албегаты Руслан зӕгъӕн ӕм иу лӕппу уыди, бӕрзонд 2 метры лӕппу. Уый фӕстӕ мӕхимӕ нал ахуыр кодта, университетмӕ базди. Ӕмӕ дын мӕм хъӕр кӕны, Алла, мӕнӕ мын партнер ӕрцыди, партнер! Мемӕ афтӕ кӕсын, а, зӕгъын ӕй Хъантемырон у, Хъантемырон, мӕн ӕнхъӕлмӕ кӕмӕ кӕсӕм, уый. Мӕн афтӕ, хой, хой, дын мӕм афтӕ сдзырдта. Базонгӕ стӕм, ахуыр кӕнын райдыдтам. Тыхджын ӕнкъарӕнтӕй нывӕзт курдиат Тереза ӕвдыста канд театры сценӕйыл нӕ, фӕлӕ кинонывты дӕр. Уырызмӕг, ды архайдтай иу кинонывы иумӕ Терезӕимӕ. Уый та уыди киноныв Чермен. Чермены кино куы истой, уыцы фильм куы истой, да, ӕцӕгӕйдӕр аивадӕн уыди стыр лӕварау. Гуырдзыйы киностудийӕ иста. Уыдонӕн та сӕ кад уыди бӕрзонд. Гуырдзиаг кинематограф уыди бӕрзонд уыцы рӕстӕгмӕ. Ӕмӕ мах куы бацагуырдтой, хъуыды кӕнут дӕр Черменӕн... Плиты Грисы пьесӕмӕ гӕсгӕ. Черменӕн йӕ ӕрдхорд Зиу. Уый уыдис кӕсгон лӕппу. Ӕмӕ адон та скодтой уӕд гуырдзиаг. Ма сценари аивтой дзы, ракуырдтой уыцы хабӕрттӕ, ма дам дзы цӕмӕй гуырдзиаг артисттӕ хъазой, уый тыххӕй дӕр ма йӕ лымӕны дзинад уыцырдӕм раздӕхтой. Чермен, ты мне побратим, дороже родного брата. Ты же знаешь, Бердо. Уступи мне этого негодяя. Пьесӕмӕ гӕсгӕ та уыдис кӕсгон. Кӕсгон уыди пьесӕмӕ гӕсгӕ та. Ӕмӕ рӕсӕг тынг хорз адӕймагмӕ артист уыдис Зураб Капианидзе ӕмӕ Бибоимӕ сӕгӕйдӕр систы фсымӕртӕ. Бауырнӕд Бибойӕн бирӕ ӕрдхӕрдтӕ уыдис уыцырдыгӕй. Ахӕм зӕрдӕхӕларӕй куыстой нӕ немӕ. Ӕмӕ уый абон дӕр куы ӕрхъуыды кӕнын, уӕд мӕм цыдӕр бӕрӕгбоны хуызӕн вӕййы. Русы киноныв исгӕ ирон театр не мбисум уыди. О, стӕй ансамбль дӕр. Ансамбль дӕр хъазди. Мединституты ахуыр кодтон ӕмӕ ансамблимӕ ма ацыдыстӕм. Санишвили вӕрдта уыцы кино, ӕмӕ сӕм Тереза тынг кадджын уыди. Бауарзын кодта. Бауарзын кодта. Адӕмы хсӕн йӕхи дарын зыдта. Фыд-зонд дӕр уыди. Тынг фыд-зонд уыди. Уый канд ды нӕ зӕгъыс. Фӕлӕ, о, Хуыцау ын цас радта, ӕвӕццӕгӕн, йӕхӕдӕг дӕр уыйас агуырдта. Афтӕ, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн. Царды мидӕг йед уыди ахӕм, йӕхи пыхцыл дардта куыддӕр, фӕлӕ нӕуи та йӕ зӕрдӕ хорз уыди. Афтӕ йӕм бадзур, куыддӕриддӕр ын зӕгъай, афтӕ дын бакӕндзӕн. Хӕларзӕрдӕ уыди тынг. Стӕй нӕ мын куымдта тасын. Ӕз ын иуырдӕм дзырдтон, уымӕн ӕмӕ ӕз уырдӕм ныццыдтӕн, се ппӕтӕй хистӕр уыдтӕн. Цыппӕрӕм курсмӕ пединститутмӕ бацыдтӕн, хъуамӕ сфӕудаин пединститут, мӕ ахуыргӕнӕгӕй рацыдаин. Мӕ мӕ сӕвӕрдтой поезды мӕ мӕ арвыстой. Йӕ миддунейы йын ӕз хорз ӕмбӕрстон. Мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, ревновала театр каждому. Хӕлӕг нӕ кодта, куыддӕр зыд кодта кусынмӕ. Ӕмӕ-иу исчи куыст куы райста, ома йын ӕвзӕр йӕ зӕрдӕ нӕ загъта, фӕлӕ-иу уымӕй дӕр йӕхимидӕг цӕуылдӕр тох кодта, ома стайӕ куыд ахъазин, мӕ мӕнӕн цӕуылнӕ радтой. Райдыдтон кусын иу спектаклы ӕмӕ куы йӕ федтон, уӕд загътон, ӕцӕгдӕр зӕххон зӕды хуызӕн у. Мӕнӕн-иу мӕ хъӕндзинӕдтӕ иуылдӕр радзырдта. Сценӕмӕ-иу куы рацыдтӕн, мӕ-иу фӕскулисӕтӕ-иу мын загъта Фатимӕ, афтӕмӕй афтӕ ма ма кӕ, уый фидаугӕ нӕ кӕны, кӕнӕ та афтӕ бакӕ, афтӕ рӕсугъддӕр уыдзӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу мӕ зӕрдӕйы ныххызтысты йӕ ныхӕстӕ. Тереза уыди рӕсугъд хистӕр, ӕцӕгдӕр. Ӕцӕг актрисӕ уыди, рӕсугъд актрисӕ. Сфӕлдыстады фӕдыл йӕ уд дӕр радтаид. Афтӕ дӕр никуы загъта, мӕнӕ мӕ эпизод дӕр нӕ хъӕуы. Адӕмон сценӕтӕй дӕр никуы загъта, никуы. Ӕрмӕстдӕр ӕм бадзур, Тереза мӕн хӕм бой хъӕудзӕни. Мӕ иу алӕууыди уым. Стӕй-иу мӕсты кодта, адӕмон сценӕтӕм куы нӕ-иу цыдысты, уӕд-иу афтӕ, цӕуыннӕ цӕуынц, мах куы цӕуӕм, уӕд Тереза нӕ цӕуынц, бауадз сӕ, хицауад сӕ сӕхӕдӕг бавзардзысты, нӕ цӕуынц, нӕ цӕуынц, уый. Йӕ рӕстӕджы ирон театры спектакль «Арвы нӕрд» дзурӕг уыдис диссаджы хъуыддагыл. Театр иртасджытӕ спектаклӕн скодтой стыр аргъ. Уӕлдайдӕр Катеринӕйы сурӕт саразӕгӕн Хъантемыраты Терезӕйӕн. Йӕ алы рацыд сценӕмӕ адӕймаджы ӕфтыдта арф хъуыдытыл. Куыд диссаг у, сценарий афтӕ арӕзт уыдис, мӕнӕ нӕ пьесӕтӕ дӕр куы райсӕм, раздӕр пьесӕтӕ, уӕд-иу сылгоймӕгтӕн ныхӕстӕ уыйбӕрц нӕ уыди. Фӕлӕ-иу дзы уыдис сӕ фӕзындтытӕ. Ӕмӕ кинойы дӕр афтӕ рауадис, Терезийӕн дзы кӕд ныхӕстӕ бирӕ нӕ уыди, уӕддӕр йӕ фӕзынд уыдис тынг хъӕугӕ хъуыддаг. Хъӕугӕ цы хоныс, раст-иу ныйирди. Ныйирди. Тереза та ӕвӕццӕг гуырдзыйы рахаста уыцы хӕрзуынддзинад. Терезӕ не бакаст йӕ фӕлгонц. Ӕцӕг ирон мӕнӕ аргъӕутты фыст кӕмӕй загътой сылгоймаг, зӕгъгӕ, афтӕ арӕзт уыди. Фылдӕр хай нӕм Ирыстоны систам, фӕлӕ мӕнӕ... Цы комы истат уыцы кино? Кӕцы ранӕй истат, цы комы? Уӕртӕ Дыгургомы, йом мӕнӕ... Уӕлладжыры нӕ истат? Уӕлладжыры дӕр истам, дӕр уӕлӕ Дӕргъӕвсгомы дӕр уым дӕр истам, фӕлӕ фылдӕр систам Дыгургомы, йом мӕнӕ хуым куы кӕм кӕнынц, уыдӕттӕ уым дӕр. Дыгургомы хуымтӕ сты? Уым уыцы истам. Терезӕ чи у, уый цы эпизодты уыди, нӕ, кӕдфӕнды дӕр-иу куыддӕр афтӕ цыдӕр рухсдзинад ӕрбахаста, рухсдзинад. Тереза, ӕвӕццӕгӕн, гуырд уыди сфӕлдыстадӕн, сценӕйӕн. Райста йӕ, сценӕ дӕр се ппӕты нӕ исы. Фӕндзай стӕм азы куы ссыдысты Арзетӕйы курс, уӕд Хуырымты Уырызмӕг, дам, сыгъдӕг тритимӕ ссыди театрмӕ. Ӕмӕ сырх дипломтӕ кӕмӕ уыди, уыдон цыдӕр фесты, нӕ сӕ райста. Фӕлӕ Хуырымты Уырызмӕг ирон театрӕн йӕ цӕджындз сси. Суинаг дӕ. Мӕ зӕгъын, дӕхи цӕмӕ рӕдийын кӕныс? Ӕз дын амонын, ма фӕрӕди. Ох, Дзгоева, мӕ номӕй мӕм нӕ дзырдта, Дзгоева мӕ хуыдта. Ох, Дзгоева, ныууадз ма дӕ зондджын ныхӕстӕ, нӕ мӕ хъӕуынц. Куыддӕр тагъд кодта царды мидӕг. Мӕнӕ цыма цыдӕр нӕ баййӕфтаид. Терезӕ, кӕдӕм тагъд кӕныс? Цы кӕныс? Мӕнӕ ма рбады мӕ сахуыр кӕ. Но она там долго не училась, потому что она нужна была для театра, потому что тогда не было такой героини, а она была истинная героиня на сцене осетинского театра, что там говорить. Когда увидели шикарную, статную, красивую, талантливую. Я вспоминаю, когда она работала, но она хотела быть везде первой. Ну, это разве плохо? Для актрисы это, наоборот, хорошо. Терезӕйы хуызӕн актрисӕ Ӕвӕццӕгӕн, ирон театры тагъд рӕстӕджы нал уыдзӕнис. Йӕхи куыд хаста сценӕйы. Хуыцау ын радта алцыдӕр. Рӕсугъддзинад, бӕрзонд. Йӕ рацыд-иу афтӕ-иу ӕм лӕг кӕсты баззадис. Уӕдӕ режиссертӕй куы зӕгъӕм, уӕд ӕм очерды лӕууыдысты. Тереза мӕн хъӕуы, Тереза мӕн хъӕуы, Тереза мӕн хъӕуы. Ӕмӕ йӕ сурӕттӕ уыдысты иууылдӕр зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Иу дӕр дзы ахӕм мӕй зӕгъӕн нӕ уыдис, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис, йе адӕмы зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис. Мӕхицӕй сдӕн бузныг, уымӕн ӕмӕ Терезӕимӕ цалдӕр спектаклы, уарзӕттӕ дӕр уыдысты иу спектаклы Хъайтаты Сергей пьесӕйы. Пьесӕмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы сластон. Мӕныл та иу къух нӕ уыдис хӕсты фӕсӕфтӕн. Ӕмӕ йӕ хъуамӕ ластаин мӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Мӕ йӕм ӕвдыстон Дагом, Хъугом, куыд рӕсугъд бынӕттӕ сты. Ӕмӕ иу мӕ ныхӕстӕм йӕ цӕстӕ дон разылдысты. Мӕн афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, театрмӕ дыккаг хӕдзар нӕ? Амӕн театр уыди йӕ фыццаг хӕдзар. Театр уыди йӕ цӕмӕй цӕрон. Йӕ гримы борнӕмӕ йын куы бацыдаис, уӕд дзы уыди мӕнӕ ахӕм тумбочкӕ, нӕ? Мӕ йын дзы иу хӕринӕгтӕ дӕр уыди. Мӕ иугӕр афтӕ куы уыдаид, ӕз тардонӕй цыдтӕн, чындзы нӕ ацыдтӕн, мӕрдонӕй цыдтӕн кусынмӕ. Ӕмӕ-иу ӕз дӕр цыдӕртӕ ӕлхӕдтон, мӕ-иу афтӕ, Дзгоева, рацу мӕ бахӕрӕм. Ӕхсӕв нӕ кусын хъӕуы. Въездисты мӕм-иу куы уыди, уӕд-иу ӕз дӕр уым баззадтӕн. Мӕ мӕм-иу райсом ед куы нӕ уыди, репетицитӕ, уӕд-иу ацыдтӕн ӕрдонмӕ. Батаговайӕн-иу загътон, уый мӕ зыдта, кӕдӕм цӕуын, кӕм дӕн, цы дӕн, мӕ-иу загъта, куы хъӕуай алы ма тыхс, мӕхӕдӕг дӕм дзурдзӕн. Ома йӕ ды тыххӕй йӕ зӕгъын. Йӕ хӕринӕгтӕ дӕр уым уыдысты. Максим Горькийы сфӕлдыстады стыр бынат ахсы сылгоймаджы фӕлгонц. Уый у царды райдайӕн, уарзондзинад, ӕрдзы домбай тых, дунейы равзӕрд. Уый ӕвдыст цӕуы йӕ пьесӕ «Царды бын», зӕгъгӕ, уым. Ӕмӕ та ам дӕр Хъантемыраты Терезӕ равдыста йӕ арф ӕмӕ нуарджын темперамент. Йӕ къахӕн дӕр куыннӕуал афтӕ бамбӕрстай? Дам, цы дӕ, уый мӕ хъуыддаг нӕу. Ам тӕригъӕд дын кӕй кӕнын, уый тыххӕй цӕрыс. Ды та чи дӕ? Фӕндаггон. Паспорт. Паспорт? Уый фӕстӕ дӕм ӕй Фӕндаггон. Цӕстфӕлдахӕг зӕгъы мӕ уый растдӕр уыдзӕн. Нӕй бынаты. Чи? Василий. Ӕмӕ дӕ фӕрсын, миййаг. Мӕхӕдӕг дӕ уынын агурыс, сбудыс, кӕсыс. Ӕз уын куы хӕдзар уагмӕ кӕсын, ацафон мӕ хӕдзары ӕфснайд цӕмӕн у? Хӕдзар ӕфснайын актеры рад у. Кӕй рад у, уый мӕ хъуыддаг нӕу, фӕлӕ санитартӕ куы рбацӕуой мӕ ивары гӕххӕтт куы бацагурой, уӕд уӕ уе ппӕты дӕр фӕсурдзынӕн. Ӕмӕ уӕд цӕмӕй цӕрдзынӕ? Хӕдзар сыгъдӕг куыд дарат, афтӕ фехъуыстат? Сымах уе ппӕт дӕр хуытӕ стут! Натальяйы нӕ федтай? Нӕ йӕ федтон. Ирыстонмӕ куы ссыдтӕн, куы сыздӕхтӕн, уӕд ӕз ахӕм театрмӕ ӕрбахаудтон, мӕ мӕнӕ аивады зӕдтӕ иууылдӕр. Мӕскуыйы дӕр цас, кӕй дзы нӕ уыдтам, цы нӕгъуызон актертӕ ис, фӕлӕ ам чи уыдысты нӕхиуӕттӕ, уыдонмӕ цыдӕр диссаджы удыхъӕд уыдис. Ӕрдзӕй лӕвӕрд Тереза дзы уыдис иу. Терезӕимӕ кусгӕйӕ диплом дӕ ницӕмӕн хъӕуы. Йӕ фарсмӕ бадыс, мӕ дын уыцы цӕстытӕй, уыцы хъӕлӕсӕй, уыцы зӕрдӕйы уагӕй йӕ роль демӕ ныхас кӕны, мӕ-иу мидӕгӕй афтӕ образовани дӕм куы нӕ афтӕ мидӕгӕй скуыста лӕгмӕ. Ӕрмӕстдӕр дӕ текст зӕгъ, йӕ цӕстӕм ын кӕс мӕ дӕ текст зӕгъ, йӕ ныхасӕн хъус, чъылдымырдӕм дӕр ӕм лӕууӕд дӕр ын йӕ ныхасӕн хъус, мӕн ӕрмӕстдӕр дзуапп ратт, ӕрмӕстдӕр дӕ текст зӕгъ, мӕ-иу залдз дӕр рауадис. Ирон сценикон аивады драматургтӕ, режиссертӕ ӕмӕ артисттӕн сӕ къухы цы бирӕ уӕлахизтӕ бафтыд, уыдоны хсӕн зынгӕ бынат бацахста Гаглойты Владимиры драмӕ «Зӕххон хуыцӕуттӕ-йы бындурылӕвӕрд спектакль. Куы йӕ бакастӕн, уӕд ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, мӕнӕн ӕй ратдзысты, уый. Фӕлӕ Хуыцауы афтӕ бафӕндыд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ зӕрдӕ уыцырдӕм уыди, мӕ фӕндон дӕр сыххӕст и. Стӕй дзы чи хъазыдис, алкӕй тыххӕй дӕр дзы сӕрмагонд равдыст скӕнӕн ис уыцы рольтӕй. Уыцы спектаклы бӕлвырд куыст уыдис, мӕ бирӕ куыст уыди. Терезӕ цы роль сарӕзта уыцы спектаклы, Йӕ уд цыма йӕ уыцы спектаклы бавӕрдта ӕмӕ йӕ уыцы ролы бавӕрдта, афтӕ мӕм касти. Йӕхӕдӕг дӕр ӕм ахӕм цӕстӕнгасӕй касти. Ахъазын ахӕм роль абон ӕнцон нӕу, уӕлдайдӕр ӕрыгон артисткӕйӕн. Йӕ хуыздӕр рольтӕй, кӕд цыртӕ уыди хуыздӕртӕ, уӕд иу уыди зӕххон хуыцӕуттӕй мӕ йӕ фидыц та уыди Хъантемыраты Терезӕ. Йӕ режиссер Бекъойты Розӕ раст бакодта, Битароны сурӕт Хъантемыраты Терезӕйы бар кӕй бакодта, уымӕй. Ӕмӕ нӕ фӕрӕдыд. Артисткӕ арӕхст тыхджын драматикон нынкъуыстыты ӕмӕ цӕхӕркалгӕ хъӕлдзӕгдзинады. Куы йӕ цардӕмбалӕн зӕхмӕ ӕрхауынӕй фӕтӕрсы, айчы дӕр ын къӕм агуры, куы та йӕ бустӕ ӕмӕ загъд-заманайы бын фӕкӕны. Сӕйраг рольтыл ахуырӕй хуымӕтӕджы колхозон сылгоймӕгтӕ, уыдӕтты йеддӕм йӕхи дӕр бафӕндыди йӕхи. Терезӕйӕн уыцы роль фыццаг хатт уыди мӕнӕ ахӕм хуымӕтӕг адӕймаджы, хуымӕтӕг сылгоймаджы роль. Ӕмӕ уыцы ролыл кусгӕйӕ ӕхсӕв хуысгӕ нал кодта, куы йӕ федта Гевӕр фыццаг хатт кӕронмӕ ахъазгӕйӕ, уӕд загъта, Абон мӕ бон зӕгъын у, Ирон театры ног къахдзӕф акодта актрисӕ чи у, уый, ӕмӕ йын бирӕ бузныджы ныхӕстӕ дӕр загъта, фӕлӕ йӕ роль тынг бауарзта. Ныххуылыдз дӕ мӕ зӕрдӕ. Дӕхимӕ кӕлмӕрзӕнӕй ӕрбатух мӕ Ой, ӕххӕст ма мын дӕ къаба дӕр скӕ. Уымӕ уӕдӕ дӕ цӕстытӕ кӕдӕм ныппыззиттысты, ардӕм кӕс. Уымӕ Ардӕм кӕс, зӕгъын. Кӕд сӕ хӕстӕй ӕнӕхъӕнӕй схастай, уӕд сӕ мӕнӕн ма скъахут. Ныууадз ма бедыл ныхӕстӕ, фӕлтау байхъус, куыд рӕсугъд зарынц, уымӕ. Ардӕм кӕс. Ды мын нырма мӕ хъӕлӕс нӕма зоныс. Фарон уал ӕфцӕгӕй ныхъхъӕр кодтон, мӕ тызмӕ хохӕй мӕ митызӕй рацыд. Ныззарон? Нӕ, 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 Ёз хорздзинад мын бакӕн ӕмӕ ёз фыдбылызӕй бахизи. Уӕд афтӕ. Искӕй кӕй фӕстӕмӕ дӕ кӕсгӕ куы фенон. Хорз. Зӕххон хуыцӕуттӕ. Ох, уым дӕр цы диссаджы сурӕт сарӕзта. Бекмуырзты Хсаримӕ ахӕм дзӕбӕх уыдысты, ахӕм. Тынг хорз у пьесӕ. Ӕмӕ цӕг зӕххон хуыцӕуттӕ уыдысты уыдон. Иу хӕдзары цардыстӕм. Ӕз фарӕстӕм уӕладзӕджы фыццаг бацӕуӕны, уый та дыккаг бацӕуӕны ӕвдӕм уӕладзӕджы. Мӕ-иу бирӕ хӕттыты райсомӕй мӕгуыр бацыдис, фӕйнӕ къофи бацымӕм репетицийы размӕ. Мӕ-иу бакастис, мӕ-иу дыккаг ӕртыккаг бон йӕхӕдӕг ӕрбахаста къофи. Сымахӕн фӕуыдзӕн, сымах лӕппутӕ стут, мӕнмӕ къофи ацымӕм. Йӕ зӕрдӕ алкӕмӕн дӕр уарзта хорздзинад. Кӕстӕртимӕ уыдис хъӕддых, фӕлӕ сӕ бирӕ уарзта. Стӕй йӕм Терезӕмӕ ма уыдис афтӕ. Икъаты Маирбег дӕр, Исахъ, Къоста гыццыл афтӕ уӕзбындӕр уыдис, фӕлӕ Арзетӕ афтӕ царды сӕхимӕ афтӕ дардтой, мӕнӕ цыма строг исты, фӕлӕ уыдысты афтӕ. Мӕ-иу исты хорз куы рауади махӕн ӕрыгон актертӕн, уӕд-иу дыууӕ хатты ӕхсызгондӕр та уыдонӕн уыдис. Уыдон нӕм мӕнӕ афтӕ цыма дӕ хистӕр хо у, дӕ хистӕр ӕфсымӕр сты, уый хуызӕн. Тереза афтӕмӕй иннӕрдӕм афтӕ фӕлдӕхт ӕрмӕстдӕр хъӕзныг хӕдзар хъаздыстӕм уӕд. Ӕз Уарийы хъазыдтӕн, уый та мӕ мады. Ӕмӕ сценӕ хӕстӕй кӕм сыздӕхтӕн, уым уыдис ахӕм тӕрсгӕ кодтон уыцы сценӕйӕ, ахӕм ныхӕстӕ дзы уыдис, ахӕм. Ӕмӕ йын афтӕ йӕ къухтӕ куы ӕрбавӕрдтон мӕ цӕсгомыл, уӕд мӕ къӕбутыл цыдӕр ӕртагъдис. Ӕмӕ сценӕ фӕцис, рахызтыстӕм ӕддӕмӕ, ӕмӕ Тереза ӕрбацыдис, ардӕм мӕ разӕй скӕуын дам мӕ кодта ӕмӕ мын-иу ныдзӕхст кодта. Ахъӕбыс мын кодта, ахӕм дам ӕй иннӕрдӕм дам хызтысты ныхӕстӕ. Иннӕ хатт та фембӕлдтӕн йемӕ Гонзаго куы вӕрдтам, Зутага вӕрдта спектакль «Сызгъӕрин лӕгмӕрдты рухсаг уӕд». Ӕмӕ дзы ахӕм хай уыдис иу гыццыл сценӕ. Терезӕимӕ афтӕ ныхӕй-ныхмӕ кӕм ахӕцдыстӕм кӕрӕдзимӕ афтӕ, ой, мӕнӕ лӕджы улӕфтӕн дӕр. Мӕнӕ афтӕ спичкӕ-иу цъыкк куыд ӕркӕнай мӕ ссыгъдис. Афтӕ-иу уыдис. Мамӕ кӕм и Терезӕйы тых? Афтӕ бадтис мӕ кастис репзалы репетицимӕ кӕсынмӕ афтӕ, ей, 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 кӕрӕдзийӕн ма фӕнӕмут, ӕрсабыр дӕут. Кӕд мӕ бон исты рауади мӕнӕй мӕ кӕд ӕз абон мӕхи актерыл нымайын, уӕд мӕ сарӕзтой иу дзы уыдис ӕнӕмӕнгдӕр Терезӕ, Икъаты Маирбег, Арзетӕ Бекозарты. Диплом йеддӕмӕ ницы ӕрхастон ӕз Мӕскуыйӕ, фӕлӕ мӕ кӕд исты абон рауади, уӕд мӕ уыдон сарӕзтой актер, мӕ сӕ сӕрыстыр дӕн. Афтӕ сӕм не рбацыдыстӕм, мӕнӕ хъӕбыс нӕ рбакодтой. Нӕ йӕ фӕндыди ахуыр кӕнын цӕмӕндӕр, афтӕ йӕхи тыдта театрмӕ. Мӕ йын афтӕ зӕгъын, Терезӕ, диплом райс. Хион диплом дӕм куы нӕ уа, уӕд дын ӕхца дӕр нӕ фиддзысты. Райс дӕ диплом, ма ацу. Бауырнӕд дӕ дзы, мӕнӕ уый афтӕ йын йӕ къухыл ахӕцыдтӕн ӕмӕ уый фӕлварӕнтӕм бакодтон мӕхӕдӕг. Радзырдтон ын-иу ӕй, цы йӕ дзурын хъӕуы, уый дӕр ын-иу радзырдтон ӕмӕ та-иу цыппар райстам, афтӕ, ага, стипенди та мын уыдзӕн дӕ рауаджы Иу заман мӕнӕн мӕ фыд тынг фӕрынчын и, ӕмӕ академический отпусчы рацыдтӕн ӕз уырдыгӕй. Уый уыди ӕртыккаг курсы. Чызджытӕм дзырдтон телефонӕй Тедеты Светӕмӕ ӕмӕ йын афтӕ зӕгъын, куыд стут, зӕгъын, мадам Тереза ацыди. Ссыдтӕн горӕтмӕ, Ӕмӕ йӕм загъд кӕнын, хабар у, цы кӕныс, Тереза, цӕмӕ рацыдтӕ? Уыдонимӕ, дам, мӕм нӕ цӕуы ахуыр кӕнын, дам, мӕм цӕуы. Минавчан Тереза раст нӕ дӕ. Ӕмӕ куы цыди, уӕд ӕй испайнаг ахуыргӕнӕг нӕм уыди, ӕмӕ уый дӕр нӕ уагъта. Курсы мидӕг фидыдта, рӕсугъд уыди, скъуыддзӕгтӕ кодта ӕмӕ кӕм Наталья уыди, Тихий Доны, кӕм-иу мӕнӕ Верочка, Обрывы. Нӕ героиня уый уыдис. Нӕ мын басасти, мӕ рацыди. Бацыдтӕн сӕм, кӕм цардысты, уый дӕр зыдтон, мӕ Нинӕйӕн афтӕ зӕгъын, Тереза кӕм и, мадам театры, Мӕскуы театр. Уырдӕм, дам, бацыди кусынмӕ. Стӕй, дам, чындзы цӕуы. Хаситы Аликмӕ. Смой кодта, Ождандр лӕппу чи уыди, ансамблы Хаситы Алик. Тынг рӕсугъд аив уыдысты. Царды алцыдӕр ын нӕ бантыстис. Чи зоны, Йӕ амонд ацыди, ӕвӕццӕгӕн. Йӕ амонд афтӕ уыдис ӕмӕ йӕ амонд. Гӕбӕраты Ильяйы ракуырдта ӕмӕ Ленинградмӕ аласта. Финский залив кӕй хонынц, уым цыдӕр курорттимӕ, дам, мӕ уырдӕм аласта, ралас-балас, дам, мӕ кодта, дунейыл, дам, мын цы нӕ кодта, алы. Мӕ, дам, иу бон бадын, мӕ, дам, афтӕ дуне цыдӕртӕ ӕрбахаста кӕцӕйдӕр, мӕ, дам, мын афтӕ зӕгъы, солнышко, афтӕ йӕ хуыдта, солнышко, ну что бы ты еще хотела, уырыссагау ӕй зӕгъон, афтӕ мын ӕй радзырдта. Дам ын афтӕ зӕгъын, я хочу автобус Остинского театра. Куыд загъта, афтӕ дын ӕй зӕгъын. Сыпп дӕр, дам, мӕм нал скодта. Афтӕ, дам, мын зӕгъы, ӕмбырд кӕд дзаумӕттӕ. Дам мӕ раласта уырдыгӕй. Мӕскуымӕ мӕ ӕрбахӕццӕ кодта, Мӕскуыйы мӕ поезды сӕвӕрдта ӕмӕ мын загъта, ацу. Мӕ, дам, мӕ рарвыста. Театрӕй хъуыди, ӕндӕрӕй ницы хъуыди ацы дунейыл. Ну, а личная жизнь ее складывалась как-то, ну, у каждого по-своему складывается. Он на нее молился, он настолько боялся ее упустить, что он собрался быстро, а ведь все-таки был уже старый для нее, и уехал, увез ее в Питер. Царицу Тамару она должна была играть. Ну, они быстренько вернулись, но спектакли, репетиции не возобновились, конечно. И пришло время, и она ушла от него. Йӕ алы рахызт дӕр, алы ролы, фӕнды сӕйраг ролы хъаза Тереза, фӕнды мӕнӕ массовкӕтӕ кӕй хонынц, Цолайы чызджытимӕ куы рацӕйцыдис-иу, уӕд бӕрӕг дӕр дардта. Йӕ хъоппӕг цӕстытӕй-иу куы сзылдта, уӕд цыма мӕнӕ ӕппӕт хорздзинӕдтӕ дӕр йӕ цӕстытӕй ӕргом кодта, афтӕ мӕм кастис. Мӕнӕ абоны бон дӕр ма Цола, зӕгъгӕ, куы фӕзӕгъынц, ӕмӕ Цолайы чындзӕхсӕв та Тереза, ӕмӕ та Тереза. Иннӕты кой нӕ фӕкӕнынц. Медоева стыр куыст бакодта уыцы дыууӕ спектаклы. Фӕлӕ уыдысты алыхуызон. Театр рӕвдз уыдис хицӕн удтӕй, кӕцытӕм уыдис йӕхи цӕстӕнгас, йӕхи ахастдзинад, театры цы кусы ӕмӕ цы гӕнӕг у, уымӕ. Зӕнӕтхан ма мӕ сыстын кӕн. Ацу мӕ нӕ мастӕй ралас. Дзӕнӕтхан, ацу мӕ ралас. Бӕгънӕг чызгӕй дам аздӕр тынг тӕрсы. Сидзӕргӕсӕй чи баззад, ахӕм ӕвзыгъд ӕмӕ сыгъдӕгзӕрдӕ ӕрыгон сылгоймаджы рӕсугъд фӕлгонцӕй сфидауын кодта спектакль «Нӕ фыдӕлты намыс» Зӕли, Хъантемыраты Терезӕ. Зӕгъын мӕ фӕнды, Хуыгаты Георы пьесӕйы цы сурӕт сарӕзта, Фыдӕлты намыс хуынди пьесӕ, мах дзы хъазыдыстӕм адӕмон сценӕты. Ай та уыди Зӕлийы. Очень хорошая пара была на сцене Уржман, Хурмов и она. Я вспоминаю честь отцов. Она такая была интересная вот в этом национальном астинском платье. И это великолепно. Ӕз бирӕ уарзтон уыцы куыст. Иу сценӕ дзы уыди, Саламов ӕмӕ Дзиваев суг кӕм ӕрластой, уыцы сценӕ. Мӕ-иу куы ахъазыдыстӕм, уӕд-иу ӕз мӕхицӕн-иу бандон сӕвӕрдтон, мӕ уыцы сценӕмӕ кастӕн. Хуырымты Уырызмӕг, Саламты Къола, Дзиуаты Анатолий ӕмӕ Терезӕ. Адон афтӕ уыдысты, нӕ? Мӕ-иу мӕ худын ӕмӕ мӕ кӕуын баиу сты. Афтӕ сӕм кастӕн. Нал, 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 нал. Куыдзӕг дӕумӕ дзурын, цӕуын афон у, зӕгъын, цӕуын афон. Куыдзӕг мӕ къона, Цӕмӕ тигътӕ февнал мӕ хур истӕмӕ. Ма йӕм дзур, нӕ дӕ фехъусдзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ фынӕй у. Арӕх фӕвӕййы афтӕ. Иу ранмӕ йӕ цӕстӕ ныццӕвы ӕмӕ йын йӕ хъусы дамбаца куы ныффӕздӕг ласа, уӕддӕр дӕ нӕ фехъусдзӕнис. Мӕнмӕ гӕсгӕ фынӕй вӕййы. Талынг адӕймаг. Фынӕйӕ дзуры. Ӕз фынӕй нӕ кӕнын. Ӕз усы рӕстӕг хъуыды фӕкӕнын. Хъуыды? Хъуыдытӕ цӕуыл? Дӕ куыдз рӕйын кӕд сахуыр уыдзӕн йӕуыл? Габо, мӕнӕн мӕ куыдз рӕйын раджы сахуыр. Уӕдӕ ма цӕуыл у дӕ сагъӕс, и? Мӕнӕ дӕ хуызӕтты талынгдзинадмӕ кӕсын мӕ бон нал у ӕмӕ ууыл. Ӕз талынг, уый та рухс. Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу-ма, уыцы хуызӕн ӕгас мыггагӕй цавӕр нӕмттӕ хӕссут, и? Байхъус-ма, Зӕлин, Кӕмӕн йӕ фыды фыд хуындис Гӕбыла. Йӕхи фыд Саукуыдз, йӕхӕдӕг Куыдзӕг. Йӕ мӕнӕ ус куы ракурай, цы нӕ вӕййы, ӕмӕ дын лӕппу куы райгуыра, цы нӕ вӕййы, уӕд ууыл та ахӕм исты сывӕр, куыдзырбег исты. Габо, ма йӕ фхӕр! Куыдзӕджы хуызӕн лӕппутӕ нӕм фылдӕр куы айдӕмы, ха? Ӕмӕ йӕ мбары. Нӕ зонын, цы дын зӕгъон ӕй. Ацу дын нӕ зӕгъын, уый тыххӕй мӕм де рбацыд хъыг нӕ уыд. Баддӕр дын нӕ зӕгъын, уый тыххӕй мӕ цӕгӕй дӕр ӕнахъом лӕппу дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн. Эх, ӕвӕдза, куыд диссаг у нӕ цард! Мах дыууӕ стӕм ныртӕккӕ ам. Ӕртыккаг ам нӕй, фӕлӕ нӕ хъыгдары. Чи у, уый дӕр нӕ зонӕм, уӕддӕр нӕ хъыгдары, кӕд ӕппындӕр нӕй. Ӕртыккаг ӕз дӕн, ӕмӕ мӕнӕй ма тӕрсут, ныхас кӕнут. Дими, ӕз ацы уынгты иу цъиузмӕлӕг дӕр нӕ рауадздзынӕн. Ацу дын куы загътон. Уӕдӕ уый тыххӕй ӕз мӕ уд дӕр фелвасдзынӕн. Зӕли, ма йӕ сур. Дими дӕ уарзы! Ай! Цӕугӕ! Гъей, мӕ фесӕфт ӕмӕ зынгӕйы фесӕфт иу у, фӕлӕ ды дӕхи зӕле дард куы ласай, уӕд фӕнты сӕфт ды кӕныс ды, зондджын Дими! Ацу! Адӕмӕн дӕхи зондамонӕг скӕныс, фӕлӕ дӕхицӕн зонд чи бацамона, уый нӕй, ӕмӕ мӕнмӕ хъус! Для Хугаева Георгий Дементьевич, а Георгий Дементьевич был великолепный режиссер, что там говорить. И, конечно, для него это был такой материал. И вот он ее на сцене использовал как великолепную, красивую, талантливую актрису. Но Хугаев умел работать с актерами. Мало того, что у тебя внешние данные, но внутренние. Он так работал с актерами. Он с ней, он ей говорил, вот так, посмотри, вот туда, вот так, вот так. Фыдӕлты намыс куы федтон, уӕд Зӕлийы фӕлгонц куыд арф, куыд арф ӕй банкъардта уыцы сылгоймаджы сурӕт. Мӕнӕ куы йӕм кастӕн, уӕд мӕм афтӕ ӕнкъардтон, цыма уыцы царды йӕхӕдӕг уыдис. Йӕхӕдӕг банкъардта уыцы зындзинӕдтӕ, уыцы царды домӕнтӕ арф ныххызтысты йӕ зӕрдӕйы. Ӕмӕ куыд театрдзау, афтӕ ӕз мӕнӕ цыма сценӕйыл уыдис, афтӕ мӕм нӕ кастис. Йӕ бинонты цард, йӕ рӕстӕджы хъуыддаг, йӕ уый мын равдыста ӕргомӕй. Бирӕ дзурӕн ис Терезӕйы тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ Терезӕ сыгъдис театры царды. Театр уыдис, мӕнӕ сценӕ уыдис йӕ цард. Театрӕн райгуырдис. Йӕ циныл цин кодта, йӕ хъыгыл хъыг кодта. Уым ын цы ахуыргӕнджытӕ уыдис, уым цы раздӕры фӕлтӕр уыдис, уыцы фӕлтӕрддзинад райста ӕмӕ йӕ дарддӕр рӕсугъдӕй, кадджынӕй, фарнимӕ дарддӕр хӕццӕ кодта. Терезӕ цы рӕсугъд сурӕттӕ сарӕзта, ахӕм сурӕттӕ нӕ абоны артисттӕ куыд аразой, йӕ уый мӕнӕн цӕст уарзы нӕ абоны театрӕн. Уӕды рӕстӕджы театр куыд уарзтой, театрмӕ куыд цыдысты разӕнгардӕй, уыцы артистты куыд уарзтой, ахӕм ӕнкъарӕнтимӕ абоны театры зал дӕр ирон театрмӕ куыд цӕуа, уый мӕ фӕнды. Ныртӕккӕ ирон спектакль фенынмӕ чи цӕуы, уыдон бирӕ цӕмӕйдӕрты хицӕн кӕнынц ӕхсайӕм, ӕвдайӕм, ӕстайӕм азты театрдзаутӕй. Цы йӕм бӕхсӕм, рӕстӕг цӕуы, ивы адӕймаджы цӕстӕнгас цард ӕмӕ аивадмӕ. О ней можно много говорить. Вот бывает же эпоха Возрождения, малая. Вот для Астинского театра было вот среди молодежи эпоха Возрождения в лице Терезы Кантемировой. Потому что на то время не было такой актрисы, такой высокой, красивой, статной, как Тереза. Театры мидӕг ахӕм классикон сурӕт нӕ уыди Тереза кӕсын ахъазыди ахӕм. Стӕй-иу сӕ куыста зӕрдиагӕй. Фӕнды ма мӕ зӕгъын спектакль «Уарзт мӕ фыдӕхы» тыххӕй. Уый уыди диссаджы спектакль, сӕвӕрдта йӕ Голоты Анатоли ӕмӕ дзы Хъантемыраты Терезӕ сӕйраг ролы хъазыд. Мӕ-иу куы рацыди уыцы рӕсугъдӕй, уыцы ӕнахуырӕй, уӕд-иу адӕймаг загъта, мӕнӕ амӕй диссагдӕр фӕлгонц нӕй. Алы спектаклӕй дӕр афтӕ ис зӕгъӕн. Йӕ иуыл бӕрзонддзинад не рцӕгъдын. Зӕрдиаг салӕмттӕ ӕрвиты ӕмӕ дын дӕ чындзӕхсӕвмӕ лӕвар кӕны мӕнӕ уыцы зынаргъ дуртӕ. Венецийӕ сӕ нырма ныртӕккӕ райстам. Зӕгъын, Цавӕр арфӕ балхӕдта дӕ герцог ацы дурты? Уыдон уымӕн суары аргъ дӕр не сты. Уыцы дуртӕн зӕххыл аргъ дӕр куы нӕ ис, уӕд герцогӕн та сау суари аргъ дӕр не сты. Зынон у. Нӕ бӕстӕйы хъӕбултӕй 7000 афӕдбараст кодтам Америкӕмӕ ахуырон сын бафиддзысты сӕр. Цыма уӕ бӕгъдӕ рабадтӕй. Мӕнӕ та афтӕ загътай, ӕвастӕй цӕстытӕ дӕлбасыл кодтай, зӕгъгӕ. Мӕ цӕстытӕ гом кӕнын байдыдтой мӕ уынын ӕлгъагӕй ӕлгъагдӕр митӕ. Зӕронд, цӕугӕ дӕ хицау, ӕмӕ йын фехъусын кӕн, Офгӕйы мӕхӕдӕг зӕгъдзынӕн лӕгӕй-лӕгмӕ. Адӕм дын ӕцӕгдзинад уый кӕй загътай, уый тыххӕй. Бафтаут сӕ уе ныхӕстӕ. Уӕдӕ спектакль «Хъӕздыг хӕдзары» дӕр цы диссаджы фӕлгонц сарӕзта. Мӕнмӕ гӕсгӕ Гонионы ролы ахъазыдис. Ӕмӕ уыцы лӕгимӕ, йӕ цардӕмбалимӕ. царды къӕпхӕнтыл куыд рахызтис ӕмӕ ӕцӕг ирон сылгоймаджы фӕлгонц куыд равдыста. Ӕнӕуӕлдай мийӕ йӕ зӕгъинӕгтӕ дӕр ӕргомӕй никуы дзырдта, фӕлӕ сӕ арф ӕвӕрдта йӕ зӕрдӕйы ӕмӕ йӕ зӕрдӕ та сыгъдис. Киноныв куыд куыста, уымӕн ӕвдисӕн нӕ дӕн ӕз, нӕ уыдтӕн, фӕлӕ мӕнӕ театры сценӕйы куы куыста, уӕд мӕм афтӕ касти, ӕмӕ йӕхицӕй бирӕ домдта йӕхӕдӕг. Домдта, о, афтӕ уыд, тынг домаг уыд йӕхицӕй. Иннӕтӕм дӕр уыцы цӕстӕй кастис йӕ партнермӕ, ома актермӕ. Стӕй кӕддӕр режиссертӕй иуимӕ ныхас кодтон, ӕмӕ мын афтӕ загъта, цыфӕнды куыстмӕ тынг лӕмбынӕг кӕсы. Чысыл куыст уа, стыр куыст уа, уӕддӕр дам ӕм йӕ удӕй бацӕуы, цӕмӕй йын бантыса, цы дзы бавӕрдта йӕ автор, той равдисын. Цӕмӕй ӕнӕгӕды уа. Иннӕ ахӕм. Юзийы. Йӕ алы ролыл дӕр куыд академик, афтӕ куыста. Терезӕйы куы рхъуыды кӕнай, уӕд алчидӕр хъуыды кӕндзӕн йӕ уарзон спектакль. Ӕз ӕй федтон бирӕ спектакльты. Ӕртӕ хойы дӕр ӕй федтон, уый диссаджы артисткӕ у диссагдӕр. Мӕхӕдӕг дӕр ма йемӕ куыстон, аргъӕутты дӕр куыстон, мӕ уый куы федтон, уӕд-иу загътон, ай диссаг у, кӕцӕй уыйбӕрц ахорӕнтӕ кӕцӕй исы. Ног сурӕттӕ та-иу ӕрхъуыды кодта. Мӕнмӕ-иу афтӕ касти, ницӕуылуал хъуыды кӕндзӕн, зӕгъын, ӕмӕ рӕсугъддӕр сурӕт не скӕндзӕн, зӕгъгӕ, фӕлӕ та ногӕй рацыди сценӕ ӕмӕ та ног диссаджы хабӕрттӕ балӕвар кодта йӕ уарзон зрительтӕн. Мах та-иу фӕскулисӕтӕ мӕ кастыстӕм. Она не только играла героинь, она играла великолепно характерные роли. Она могла одеться так как-то, не боялась быть некрасивой на сцене. Афтӕ лӕг нал базыдта. Уыцы рӕсугъд, мӕ комеди ахӕм маймули сарӕзта, ай та зын чи у, афтӕ кӕсгӕ. Мадам Тереза, йӕ ясмӕ гӕсгӕ лӕг базыдтан дӕр ӕй, цыдӕр хуызӕттӕй скодта йӕхимӕ диссаг мӕм кастис. Ӕхсӕв дӕр нӕ зыдта. Выездтӕ-иу куы ссыди, уӕддӕр-иу йӕ ролыл куыста. Мӕ та-иу афтӕ райсомӕй-иу ма фарста, знон мӕнӕй афтӕ ӕмӕ куыд растдӕр уыдзӕн, уым мӕнӕй афтӕ ӕви афтӕ. Уарзта йӕ куыст. Йӕ уд лӕвӕрдта театрӕн. Ӕмӕ абон ныхас куы рацӕуы афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы дӕр, уӕддӕр Терезӕмӕ рахизынц. Уӕддӕр Терезӕйы ӕрымысынц. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ адӕймаг вӕййы сӕрыстыр адӕймагмӕ, мӕнӕ хъазы, роль ахъазыди модӕй фӕстӕмӕ ӕндӕрхуызон у. Терезӕ уыди адӕмон артисткӕ. Адӕймаджы цард азтӕй баргӕ нӕу. Уый баргӕ у, йӕ адӕмӕн цы кӕстӕриуӕг бакодта, цы гъдау сын радта ӕмӕ йӕ фӕстӕ цы фарн, цы фӕд ныууагъта, уымӕй. Йӕ чызг куы фӕзынди дунемӕ, ахӕм амондджын уыди, ома ис мын мады хӕс сӕххӕст кодтон, зӕгъгӕ, амондджын уыди. Мӕ тыл тынг кодта. Йӕ дзаумайыл ын не ууӕндыди, йӕ дзабырыл ын не ууӕндыди. Мӕнӕ хой моей Аленушке, моей Аленушке мӕ-иу ӕлхӕдта. Йӕ мадӕн-иу загъта, фӕкӕс мӕм. Нинӕ загъта, мӕ бон дын цу кӕсын дӕ, ма йыл тыхс, Аленушкӕйыл ма тыхс. Ӕвдӕм скъоламӕ цыди, мӕнӕ Пушкинский скъола кӕй хонынц, уырдӕм йӕ чызг. Ӕмӕ Нинӕ йӕ хӕдзӕрттӕ уырдӕм баивта хӕстӕгдӕр, цӕмӕй сывӕллон скъоламӕ дард ма цыдаид, уый тыххӕй. Мӕ-иу афтӕ загъта Фатимӕ, ӕз, дам, мӕ цард нывондӕн радтон театрӕн. Ӕмӕ афтӕ ма бакӕ. Зӕгъын, Тереза, цӕуылнӕ бакӕнон, ды дӕ нывондӕн куы радтай мӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, дам, афтӕ ма бакӕс. Мӕ цард фӕцардтӕн, уыдис мын иунӕг чызг. Ис мын мӕ цин кӕнын, фӕлӕ ма мӕ фӕндыдаид, цӕмӕй мӕ чызгӕн уа хо. Ӕмӕ мын мӕ къухы нӕ бафтыд. Сызгъӕрин талатӕ суадзӕд, йӕ чызг баззади, афтӕ мӕм касти, йӕ фӕдыл фӕстӕдӕр ацӕудзӕнис, зӕгъгӕ. Фӕлӕ нӕ, уый иннӕрдӕм здӕхт уыдис, йӕ чызг абон дӕр дӕлӕ куы фембӕлӕм, арӕх не мбӕлӕм, фӕлӕ уӕддӕр Терезӕ цӕстытыл ауайы. Йӕ рахызт дӕр, йӕ рацыд дӕр, сценӕйӕн уыди йӕ фидыц. Уый-иу йӕ фыды кой куы райдыдта, мӕ зӕрдӕ-иу суынгӕг ис, йӕ фыды тынг бирӕ уарзта, мӕгуыр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕдтулгӕйыл куыста мӕ Дӕргъӕвсы перевалы фӕмард ис. Мӕ бӕрӕг уыдис, йӕ фыды чызг кӕй уыдис, уый. Абоны онг куы фӕцардаид, уӕд раджы уыдаид Уӕрӕсейы адӕмон артист. Ӕртӕккӕ къамтӕм куы бакӕсӕм, уӕд академион театры ном хӕссӕм, фӕлӕ нӕм иу адӕмон артист дӕр нӕй нӕ коллектив. Уӕрӕсейы адӕмон артист. Уый та уыдаид. Театры мидӕг хорз цӕрӕн и. Иу уырыссаг рӕсугъд ныхас и приятельствовать, а подружкӕтӕ нӕй. Йӕхӕдӕг дӕр-иу афтӕ загъта: Мы сволочи, но без, друг без друга не можем. Дыгӕй афтӕ загъта. Хъуыды ма йӕ кӕнын, кӕмдӕр уыдон Иравский районӕй солар бацӕйластой, мах та кӕмдӕр уыдыстӕм. Цыма рагӕй нӕ федтам, выездты цыдыстӕм. Мархонкӕйы хидыл байуыстӕм. Кӕрӕдзийӕн ахӕм хъӕбыстӕ кодтам, мӕнӕ рагӕй нӕ федтам. Ну, пыхцылтӕ дӕр свӕййынц. Уый, уый сфӕлдыстад у. Ӕнӕ уымӕй театр ӕнӕ уымӕй цӕргӕ нӕ кӕны. Ну, а в жизни она была, ну, как мы все разные, и с характером, моментами бесхарактерные. Но то, что вот говорить, одно можно, другое нельзя. Другое это для нас, для актеров. Мы можем сидеть и вспоминать. Иу сау ахӕм уыдис ӕмӕ Гамлет репетици кодтам изӕрыгон. Ӕмӕ йӕ гримеркӕйы бадтыстӕм, ӕмӕ дам, Эдмунд ныууайон, буфетмӕ, дам, ныууайон ӕз. Ма цыди. Ӕмӕ богъ-богъгӕнгӕ фӕстӕмӕ схӕццӕ и. Может, цы хабар у, Тереза? Мадам Махар, Туриты Махар, дам, фӕзиан и, мадам, йӕ зианы кой ӕрбайхъуыстис. Уый цы куыд кодта, уый цы куыд кодта. Никуы мӕ ферох уыдзӕнис уыцы изӕр Хуссар Ирыстоны театры ам уыдысты ӕмӕ сӕ фӕстаг спектакль хъазыдысты. Ӕмӕ сын уӕлӕ зонгӕ бынаты изӕр ацарӕзтой. Мӕ сӕрибар чи уыди театрӕй, уыдон уым уыдысты, иннӕтӕ та ам фӕстаг спектакль хъазын зӕгъгӕ ӕмӕ сӕ ныууадзӕн нӕ уыди. Мӕ мӕн дӕр Хуыцау йодонимӕ фӕкодта. Фӕлӕ раздӕр рацыдтӕн уырдыгӕй, уымӕн ӕмӕ лӕппутӕ ӕрбацыдысты, мадам афтӕмӕй афтӕ куыстӕй фӕцӕйцыди, йӕ роль ахъазыди, ӕмӕ сӕ тӕккӕ хӕдзары цур машинӕйы бын. Терезӕйы ацыд уыцы трагикон стыр бӕллӕх уыди. Афтӕ виппайды афтӕ ӕрбайсӕфӕд, тӕккӕ тыхыл куы баздис ӕмӕ куы мӕнӕ фӕлтӕрддзинад дӕр уже уыйбӕрц куы рцыди, йӕ зонындзинӕдтӕ сӕ бынаты куы уыдысты, йӕ тӕккӕ хъаруйы уыдис, мӕнмӕ гӕсгӕ Бирӕ ма сарӕзтаид. О, бирӕ ма сарӕзтаид. Абон мӕнӕ ирон театрмӕ куы рбацӕуӕм ӕмӕ куы бакӕсӕм ацы къамтӕм, уӕдӕ уыцы лӕппутӕ ӕмӕ Терезӕ уыдоны хсӕн Уый уыдис ирон театрӕн стыр амондджын къахдзӕф. Арӕх мӕ фенынц, ӕмӕ ма дзы Терезӕйы хуызӕн ис, зӕгъгӕ. Терезӕйы хуызӕн дӕр дзы райгуырдзӕнис, кусынц абон, ӕмӕ ӕнӕуӕвгӕ нӕ уыдзӕни. Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цыдӕртӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцӕуы, фӕлтӕртӕ дӕр ӕндӕртӕ сты абон. Уый куы рбацыди театрмӕ, уӕдӕй Фӕлӕ цы фӕд ныууагъта, ууыл дзурын хъӕуы мах абон. Царды гуылфӕнтӕ бырсынц размӕ, сӕхицӕн ӕнцой нӕ зонгӕйӕ. Цыбыр сты адӕймаджы азтӕ. Зӕрдӕйы фӕндон искӕй сбуц кӕныны фаг дӕр хатт нӕ вӕййынц. Мах та арӕх кӕрӕдзийӕн цӕлхдуртӕ ӕвӕрӕм. Не охсджыты сӕрты кӕрӕдзимӕ галы цӕстӕй кӕсӕм. Афтӕмӕй та, ӕцӕгӕйдӕр Куыд цыбыр у цард, ӕмӕ нӕ алкӕй дӕр куыд тагъд кӕнын хъӕуы кӕрӕдзийы зӕрдӕтӕ балхӕнынмӕ, кӕрӕдзийӕн хорздзинад фӕуынмӕ. Цы бон цӕуы, уымӕн йӕ фарн ӕнкъарынмӕ.